Mas Rehan, gimana mau belajar mengemudikan mesin? Mau? Yuk kita naik. Ayo.
Han, kan tu tekuk Han. Pilu. Pilu. Apa? Gimana Cetoren Tanah Bu? Gimana perasaannya sesudah mengemudikan mesin motor? Ayo, nggak apa-apa, ucapkan aja. Pakai bahasa Madura juga boleh. Ada perasaan takut tadi waktu naik pertama kali. Tapi sudah bisa mengemudikan atau belum? Udah ya. Gimana jalannya tadi? Lurus ya. Bisa mengemudikan lurus. Kalau belok bisa nggak? Bisa. Terus mau naik lagi nggak? Kenapa? Nggak mau naik lagi. Oh ya, oke. Terima kasih.